สวัสดีครับ dawqcawq hu ma iqnyir deuq nae lawr. Iqnan nar-aq, ปลาเกี่ยวสายใต้ bae lawr. Nyiqsav tav kaq laer kur nga lawr. Miqzaq shuq oe mr bar gar lawr. Laqkhaq caw caer le maqle lawr. Miqshuif nar-aq me, yawshuif nar tiq laer kur nga. Nymr ba, daqyan-anr ha deuq jawrgar tiqpov le kar-eu. Daqyan, daqyan nga, daqyan lawr, daqyan. Maeqhu lar-eu deuq nar khawf maeqcuiv maeqshi ler-awq lor-eq. Aerkhawf ni maeqshi-euq ghanrcae heudeuq nar khawf ni gar-eu le lawr. Nar teumirnae-euq heugar ghanrcae maeqshi heu. Iqnan Miqyaer jir deuq khawf maeq-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq cirbo mawqpaw khof, hawr nae ngamaf-euq Kalizaq lafkhoer jawrluf-eu คณะกรรมการ คณะยก geuf-eu, geuf taq-euq aqyuif dzoejoe-aer lawq sanqbof shar mawqpaw khof, hawr nae aqyawf paeq-eu aqma aqda iqnan jirsaer bar laer ghae-eu yawshuif-eu aqma aqda saqlaq bawdar mawqpaw khof, hawr nae saqlaq bawdar-eu irdanq-aer lawq, aqmuiq dzeur khof, ceurmuiq ghof aerkhawf ni saqlaq bawdar mr dzaqlar-euq baqda mirnae aqyawf jir ni mawqpaw ma pyeuflar-euq mae lawq. Nymr aqyawfmaf gar can, zanrjanr-eu lafkhoer can ur laf gar tiqkawv lof-aer haq-eu ma lawq. Aryamq meuya lafkhoer nar, iqnan zanr sanrkhof janrnaeq laf-eu ghaq tsirkanq daqma hmq-anr bae miqdzaq keuqdov-eu aryamq lafkhoer le ur ma lawq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 12-aer taq-euq ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf ma laer, ngaq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqha navluf yawqhanr lafkhoer maqpar yajawr mae laer aertaq-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf zanrjanr-eu heu ardanq bae nae, heu aqjeq baqda mirnae ghaq keuqdov nga laer aer-eu nar, iqnan aqduimaf zanrjanr-eu ghanr sanrkhof lafkhoer yawsanr Sanqpaq Miqyaer bipyeuf-awr nae aqyawf yawshaef bipyeuf ma laer aermawf-eu dawqtsuif mae lawq. Nymr aryamq lafkhoer nar, iqnan oer mr bar dzaq-eu laer ghae-eu yawshuif ghaq-anr bae hageuf lar ma lawq. Aqyawf nar tartuq mawqpaw khof laer kur mae lawq. Taq-iq tsawrmyanr nar suqpaq ca-iq mawqpaw khof-a lawq. Aqyawf naeq-aer cawq canlaf-eu nyiq ghaq jawr mae lawq. Aqyawf-euq cawq Arsaq mawqpaw khof laer, Daqbir mawqpaw khof laer, iqnan yawshuif ghaq-euq cawq pyeuf-awr nae aqyawf-anr bae sheuqha luf pyeuf mae de lawq. Nymr aryamq taf nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf yawshaef ma laer aer-eu lof-aer, miqshuif yawshuif-eu lafkhoer yawshaef bipyeuf-eu gharduq miqdzaq byacaevni keuqdov-awr nae, yursanr lafkhoer maqaer, Kalizaq lafkhoer maqaer, byacaevni aqyawf nyiq aqdanq dzaq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer-awr nae sarkir pyeuf-eu gharduq miqdzaq bi keuqdov-eu นางสาวมารี hawr nae นางสาวพรนภา lawq. Aqyawf nyiq ghaq heugar miqdzaq tsirkanq daqma yawhuiq hmq-anr nae keuq-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef keuq-awr nae, iqnan oer mr bar dzaq-eu gharduq yawshaef pyeufni gharduq keuqdov naeqlaf-euq pyeuf mae lawq. Aqyawf nyiq ghaq keuqdov ghaq nar lawr, laeqhmq-eu pawdzer nar, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu khoernar, Yeqsur Kali aqduimaf-euq khaqdzerzaq pyeuf-awr nae aqduimaf nar aqyawf miqzaq pyeuf lof-aer byacaevni Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr hageuf naeqlaf lof-aer iqnan tartuq aqyawf miqzaq-anr bae hageuf-eu arnan, miqshuif sheuq-eu arnan baqda mirnae nae nymq-mr aqduimaf heugar jawrluf-eu deuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer laqkhaq caer lafkhoer turlar-awr nae, miqshuif-anr bae tiqkawv lof-aer hageuf lar ma arlawq. Miqshuif aqyawf aqma sheuq-awr nae yawshuif-anr bae sheuqnaeq lar-eu tsawrur lafgar tiqkawv lof-aer hageuf lar ma arlawq. Iqnan lafbaeq ciq-awr nae maeqshi canluf-eu aqli heughaq nar, เด็กชายโยชูวา laer kur mae lawq. Aqnar, iqnan oermr bardzaq laer ghae-eu yawshuif-eu maeqshi aryaer byanaeq-awr nae hageuf luf-eu heu nyiq ghaq nar, เด็กหญิงปุญญานุช laer เด็กหญิงสิริพร laer kur mae lawq. Narhaq-eu dawq heulof-aer jav mae lawq. Iqnan ngar saqlaq tser-eu mawqpov guq zanrjanr-eu ghaq, iqnan heulof-aer nar aqma tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi, iqnan zaqmiq heughaq artuq-anr danqdzaq-ir ni arkawq bifnaeq-eu ghaq aqsur ghaq le. Aqbur ghaq aqma ngamaf de. Sheuqnaeq lar de nawq yaq bae sheuqnaeq. Ngaq-anr nuima taq nae bi mr dzaq lar guiqlanq ma de. Nymr yawf noeq-eu lafkhoer aqduimaf nae yurnoeq-eu sheuqghaq artaf-eu gar lafkhoer dawqshar anr-eu tiqbymr tiqkawv lof-aer sharlar ma lawq. จิตใจเบิกบาน laer sharlar ma de lawq. จิตใจเบิกบาน ในวันแต่งงาน อัญเชิญพระเกศเสด็จลงมา ทรงเป็นประธาน งานมงคลนี้ ทรงสวัสดี ให้คู่แต่งงาน พระเยซูโปรดประทาน ให้งานวิวาห์สำเร็จด้วยดี ทั้งหญิงและชาย มีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์ จะยาวหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพัน เราสองคู่นี้ สุขียืนนาน ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งของตี๋นะครับ หรือทีสุภชัย แล้วก็น้องเมย์ เมลี่นะครับ ซึ่งเป็นบุตรชายของพี่บุตะ หม่องโป๊กู่นะครับ ซึ่งเป็นบุตรชายคนที่สองเนาะ ก็ด้วยความเคารพนะครับ ช่วงแรกๆ ผมก็ขอพูดภาษาไทยนิดนึง แล้วก็เมื่อเข้าสู่พิธีก็ขอใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากว่าทำพิธีน่าจะใช้สองภาษาก็ลำบากนิดนึง ดังนั้นผมอาจารย์สามารถ หม่องโป๊กู่นะครับ ซึ่งเป็นศิษยาภิบาลที่รับใช้อยู่ในโซนดอยแม่สลอง แล้วก็วันนี้ได้รับความไว้วางใจจากศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งความรักกิจสไตน์นะครับ อาจารย์ภัทรเกตเนาะ แล้วก็ผมก็เลยได้ทำหน้าที่ในวันนี้นะครับ ดังนั้นเนื่องจากเข้าสู่พิธีต่างๆ ก็ผมจะใช้ภาษาท้องถิ่น ก็เลยช่วงนี้ก็กล่าวสวัสดีและแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ขอทุกท่านนะครับ โอเค iqnan ardanqbae lafkhoer nae yawzeu baw laftav nae dawqcawq puq ma de lawq. Shiqpawq jeq jeq nae, ardov jawr paw ciqpyawr laf. Yawzeu baw lafkhoer nae dawqcawq puq ma de lawq. Oekeuv taq-euq tsawrcawq aqyuif aqnyir, saqlaq lor geuf taq-euq saqlaq deuq maqaer, Miqyaer garmr dzaq, tsawrmawq tsawrkhav aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw laftav nae dawqcawq puq ma-ar lawq. Ngar saqlaq tser-eu mawq pov guq-awr lar-eq, muiq-eu kanav guq tanqnymr lafkhoer saqlaq geuf-anr nae sheuqghae luf-anr nae, taq-iq mirkhanq muiq-eu kalizaq armaf mur-eu lafkhoer dawqpae aqyuif geuf-anr nae sheuqghae luf-eu ghaq pyeuf-eu iqnan, heugar ngamaf-euq saqlaq ma nae arlawq, zanrjanr gharduq tiqpov yaghoe nga laer khaerdar naeqlaf-euq baqda mirnae iqnan ngar zanrjanr nae ghaq pyeuf ma de-ar lawq. Nawmaf taf-aer nya dzaeq mir-eu maqngeur lawr-eq, uqduq sarkanr pyur-eu mirnae, zanrjanr khof janr gharduq yaghoe nga laer dawr aer-eu baqda mirnae, aqyawfnyaf-anr bae zanrjanr naeq jeq pyeuf ma. Iqnan heugar aqdui-euq maeqshi yawfluf-eu lawr-iq, heu nar-aq, Tartuq laer kur nga lawr-iq, ardov saqlaq botar aqyawf-euq aqli pyeuf mae lawr-iq. Heugar tiqpov yawf tur naeq sher lawr-iq, ardov saqlaq botar nya lawr. Tiqpov yawf tur naeq sher. Ngar paeq aqcu nar-aq, arboq laer kur nga de lawr-iq, teu muiq ma mae. Aerkhawf ni gar lawq yawkaq-anr jawr-eu ardov botar nae danqdzaq le-awr nae-euq, aqyawfnyaf or nae zaqnyiq ghaq jawr-a lawr-iq, zaqmiq tiq ghaq zaqyo tiq ghaq laer jawr mae, zaqmiq aqyuif ghaq Aqmeqkaq-anr jawr nae gar mr-awr nae, pyur ghawqpov ya duidui mae lawr-iq nar, aqyawf aqnyir jircaer bar gar ghofler nae irbaq baw jawrluf mae lawr, aqkar nawr ngaeqcawq-ir lawq lawr-iq. Iqnan aqyawf arnan maqngeur mir aqyawf-anr maqbi lar dav ma lawr-iq. Iqnan aqyawf arnan mirnae, heu mirnae nar, aqyawf zaq smr ghaq jawr-eu lafkhoer aqyawf aqli aqyuif ghaq nar, Targawr laer kur-eu mae lawr, iqsaq ma sheuq-awr nae-euq, zaqyo nyiq ghaq jawrle mae, aqli tiq ghaq nyiq ghaq lof aqli pyeuf mae lawr-iq. Nar iqnan nar, zaqnyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-a lawr-iq, nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu artuq aqyawf arkhof jir ni-euq maqnyir ir nga lawr-iq, 37 khof byanlar nga. Nar 37 khof byanlar-eu gar, zaqyo cu huiq-awr nae miqzaq cu laq nya-euq aqda aqma pyeuf-eu mirnae, lafkhawr taev naeq sher lawr-iq, ardov botar nya-anr bae lawr-iq. เป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อเลี้ยงลูกโตแล้ว เข้าสู่ถึงมีภรรยา มีครอบครัวนี่ถือว่าพ่อแม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับท่านด้วย lawr tiqpov nuir nya mae lawr-iq. โอเค วันนี้ผมจะขอแนะนำทาง ngar jeq lawr, พ่อแม่ของฝั่งเจ้าสาวด้วยเนาะ Iqnan gar larkeuv taq-euq lawr-iq, aqbur paw-eu lawr-iq, aqma aqda lawr-iq, heugar larkeuv taq-euq nar khawf, aqbur paw-euq aqma aqda nar khawf nuibaq paw nae jawr-eu pyeuf nga lawr, heu paw oe caev taq nga. Aerkhawf ni, aqma ghaq nar khawf, bur aeq laer kur le jer lawr-iq, tiqpov yawf naeq sher lawr tiqpov, ghoeq maer guq lawr-iq, tiqpov yawf naeq sher aryuq, nar aqyawf aqda nar, ardoq laer kur-eu jer lawr-iq, heugar jawrganq jeq mae ardoq lawr-iq, ardoq ghoeq maer arguq heu baqda mirnae, aqyawfnyaf jir zaqmiq baw-eu, zaqmiq smrmir cu ir nya-euq baqda mirnae, zawr-ir muiq-eu poeq-eu aqma aqda pyeuf nga laer lafkhawr taev naeq sher lawr-iq, tiqpov nuir ka nya mae ardov de guiqlanq bi huiq ma daef lawr. Heu nar iqnan, ไม่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายบ้านเมือง pawdzer mae-aer, maqbi banqler-eu gharduq iqnan zanrjanr heu-aq, miqzaq yozaq pyeuf-eu arnan mae laer tiqjeq pyeuf-eu gharduq aqyuif aqnyir deuq-anr bisiq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan nar, aqyawfnyaf-euq arnan pyeuf nga de lawr, aqduimaf tsawrkaq geufle-eu deuq, tsawrkaq geufle-euq เป็นพยาน lawr, เราเป็นพยานว่าสองคนเนี่ยได้แต่งงานกันแล้วนะครับ แล้วก็ต่อหน้าพยานทั้งหลายเนี่ย พวกเราก็ช่วยกันดูแลครอบครัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเขาแต่งงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มีลูกมีหลานเนี่ย แสดงว่าพวกเราก็ได้ชื่อเสียงไปพร้อมกันนะครับ ไม่ใช่ผมผู้ประกอบพิธีอย่างเดียวนะครับ Iqnan aqduimaf-euq gar oekeuv taq-euq tsawrhaq teu yawqghaq navluf ghae-awr nae, aqyawfnyaf-anr bae ya hawpir nga tsawrkaq geufle-eu deuq arlawq. Nymr yaqyo aqli teu maqaer nya ler miqzaq sheuq ngae, maqsheuq-eu khoer-aq dawqov gar dur gar nae-euq, miqzaq sheuq ghaq nar dawqov maqghov-awr par pyeuf-ir nya lawr-iq. Maqyaer nawmaf jawr paw muiqdoeni candov le nar, heu aqyawf tiq ghaq taer yaqmiq-aq maqsheuq-aer candov le nar nawmaf hawpir de. Aqmeq ma laq? Yawqghaq navluf ya hawpir-a tsawrkaq geufle dawr le, bi yawq bi yawq-awr can nar-aer, nawr miqzaq sheuq-eu khoerghaq mr dur nga le laer mawr sheuq maqngeur ghaq sheuq-aer can nar, gaq uiq nae ya tae pir-a de. Aqmeq ma laq? Tsawrkaq geufle heu aqdui tiqkawv lawr ya loq pir laf yawf-awr bae lawr-iq, tsawrkaq geufle mirnae nar, aqbur ghaq jir ni lawr-iq, smrmir mr dzaq-ir-euq iqnan danqdzaq mae laer tsawrkaq geufle-euq baqda mirnae, aqyawf mr dzaq-ir-aer khaqdzerzaq bawlar-euq baqda mirnae iqnan lawr. Teu baqda mirnae aqyawfnyaf teu maqtsaq ler ni maqaer, aqjeq jeq maqsiq garkawv dovlar nae tiq ghaq taer maqsar marsar baq-aer canle nar, haeq ya loq pir naeq nga lawr-iq. Haer nawr khoerghaq miqzaq maqngeur laf, nawr taer aqgar ir canle laer, aqduimaf tiqkawv lawr ghae nae ya loq pir naeq nga lawr. Teu baqda mirnae iqnan nar, aerma aqyawfnyaf-euq arnan pyeuf-eu baqda mirnae maeqhu paw daef davle ngae aqduimaf tsawrkaq geuf-eu gharduq tiqkawv lawr-aer ya haw pir naeq nga de lawr. Aernaeq ma lawr-iq, การประสบความสำเร็จของชีวิตครอบครัวนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจัดงานใหญ่หรืองานเล็ก อยู่ที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ในวันนี้ได้หรือเปล่า Arlawq ngeur mae lawq. Aqyawfnyaf yawdaef daefdzaq-eu pyeufler nya maqpyeufler nya-eu, yawbui yawhuiq bui-awr nae armuir arsaeq lotmq gar nae maqir-a de. Aqyawfnyaf iqnan dawqma sarjax dzaq taq-euq gar zif-awr nae daefdav nya ma laq laer gar nae ir mae lawq. Ngeur mae laq? Tiqdeuq-awr nar arlor daqyan kur taq baqter kur kur bar gar nae, hmqmya nan mq-aer caev of-a jeq laer par gaq nya jeq arlor sar sar ghae lar nya lawr-iq. Tiqdeuq-aer nar, mawrner aqcoer nyiq hmq taef khar nae bidaef khawf or, daef per taq maqlaer gar yagaq. Teu baqda mirnae, iqnan ngar saqlaq lor mawf taq aqdeq dawrteuv mawf taq taq-iq lar nae zanrsanrkhof janr nae, aqyawfnyaf yawmuiq muiq-anr daefdav yani ngar maqjanr nya. Aerkhawf aqyawfnyaf aertaq-euq dawqma sarjax-anr zif ma laq laer heugar nae ir-eu mae lawr-iq. Teu baqda mirnae iqnan aqyawfnyaf nyiq ghaq-eu sheuqdanq dzaq arnan pyeuf nga lawr-iq. Heulof-aer aer ma lawr-iq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu tiq ghaq ngar bae ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqzaq yamawr-euq ghaq, zawr-aer muiq-eu jeq yamawr-euq gar dur-eu mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Miqyaer nanrkhanr shir-eu jeq za taef-a. Aqgeu ghaq maqkaq, miqzaq yawbymr tiq ghaq povmawr-euq ghaq, khaqlo saer saerner navmaqtser arpoeq khav-eu jeq yamawr-euq gar dur-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr ghoecoer-awr tiqjawr-iq maqshaq le-a. Jeq lawq khoernar, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae boftaq-eu jeq pyeuf nga. Yawshuif ghaq-anr heulof-aer narhaq ma de. Yawshuif lawr-iq, nawr tartuq mawqpov guq, Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu maeqshi Nawr burtmq ghoeq maer ma heughaq-anr nawq-euq miqzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer shaqngae maqaer, sharngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, smrmuiq muiqngae maqaer, irshaq shaqngae maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zir jir ngae keuvni aqyawf naeq-aer jawr-awr nymrdanq danqdzaq ma laer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nawr aqdir noeqtsaev ma laq? Aqdir noeqtsaev ma de. Nanrkhanr shir mir lafpov. Maqgaq-a gar dur nya lawq, aqdir noeqtsaev ma lof-aer, aqdir noeqtsaev ma laer. Aqdir noeqtsaev ma. Shaer naeq lawr-aer lawr-iq, smrmuiq muiqngae maqaer, irshaq shaqngae maqaer, narngae gawrngae shaqngae zanqngae maqaer, aqyawf nae tiqkawv lawr jawr nae nymrdanq danqdzae ma laer, nymrdanq danqdzaq ma laer noeqtsaev nga lawq. Noeqtsaev ma de. Noeqtsaev ma yaer lawq. Aqbur yawmuir maqgaq-a mir-aer nanrkhanr maqshir gar dur-aer parbi-aer pov ma nymr pov jawr aqbur ghaq-anr jir baf naeq. Miqshiq pyeuf-eu aqbur ghaq-anr jir heulof-aer tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Burtmq ghoeq maer ma nawr Sanqpaq Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf janrnya-euq maeqshi nawr tartuq mawqpov guq heughaq-anr nawq-euq khaqdzerzaq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer shaqngae maqaer, sharngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, smrmuiq muiqngae maqaer, irshaq shaqngae maqaer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer zir jir ngae keuvni aqyawf naeq-aer jawr-awr nymrdanq danqdzaq ma laer Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nawr aqdir noeqtsaev ma laq? Noeqtsaev ma. Ngar aqdir noeqtsaev ma. Gaqlar mir aqli-or. Nga lawq-iq, nanrkhanr shir nga lawq-iq. Tiqjeq jaq maqjav nga laer tsaev nar, dawqma sarjax taqngae laer naeq laf de. Shaqngae sharngae maqaer tiqkawv lawr jawr nae danqdzaq ma laer aqdir noeqtsaev ma. Ok. Tawrnar beuq nawnyaf nyiq ghaq arlawq, nyiq ghaq lof dawqma sarjax dzaq-euq taef maqngeur-eu. Aqjeq-aer nar, tsawrzir baw-awr dawqdaq mr laer, sanqzir baw nar laer daq mr laer nga lawr-iq. Teumirnae, haqmae maeqboeq sarkir kamq taef maqngeur lawr, tiqjeq nar, dawqdaq daq paq-aer มีอะไรแลกเปลี่ยนกันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความรัก aqjeq jav maqsiq jav ma lor. Ngar lafbaeq mr ma de. Lafbaeq jav ma jir lawq, lafbaeq aqgeu deuq ir aqli-or, lafbaeq siqdav lafsher li-or. นะครับ ซึ่งเป็นแหวนทอง lawr. ทองนี่เป็นตัวแทนของบริสุทธิ์ lawr-iq, yawmuiq yawshawr-euq danzar. ทองแท้ไม่กลัวไฟ laer nga lawr-iq. Teubaqda mirnae marmarni ghae shuir nar miqdzaq-anr maqguv-a jeq. หมายความว่าในการใช้ชีวิตในไปข้างหน้านี้ ถึงแม้จะพบเจออุปสรรคใดๆ ก็จะแข็งแกร่งเหมือนทองคำ นะครับ Shuir lof-aer zifdan ni ghae-eu lafkhoer shaq-eu zanq jeq keuvle miqdzaq-anr myavpov puivlar khawf ngaeq-aer puiv nar yawjawf shawr-ir laer maqnga. Shuir maqjawr-ir-a jeq. Khoertav แหวนนี่ดูเป็นวงกลม ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นความรักของเขาก็จะไม่มีจุดเริ่มต้นและจะไม่มีสิ้นสุด และจะรักกันตลอดไป laer mawf nga lawr. Teumarmar marni ghoer-eu gaq-eu jeq ardanq bae-eu maqbaw ni, arsaq saq maqbaw ni, maqshir tiqzir gaq ma laer aermawf-eu jeq keuv nga. Tawrmar-iq, artuq nawr nawq-eu paeqyaq-anr bae lavbaeq bibaeq-awq. Arcar laf-anr bae ni-ur nar, nawr aqjeq aernaeq mawf nya lavbaeq bibaeq ngae, อยากจะพูดอะไรกับคนรักของเราสักหน่อยไหม aernaeq sher. โรแมนติก laer ya aer nga nae. Aqjeq laer aernaeq myavpyawq-awr haw lawr, tiq ghaq tir ghaq myavpyawq-awr haw de. ดูหน้าซึ่งกันและกันนะครับ ดูหน้าเลย ดูหน้าเลย แล้วก็ มาข้างหน้าหน่อย อย่าไปไกลกับ เนี่ย อยากจะบอกอะไรคนรักของเรา Aqyawf khawf guiqlanq ma de lawr. Jawrle ngae, tiqkawv lof-aer sanqyeu jeq mae jeq mawr ma lawr. Aerkhawf nganyaf Miqyaer Tiqkawv lof-aer tiq ghaq sar tiq ghaq bi daefdzoer le nae Miqyaer nae bi daefdzoer le mirnae, aqnyaf tiqkawv lof-aer jawrsaef ma laer noeqtsaev ma lawr. นิ้วนางของซ้ายมือนะครับ Aqlaf aqcawq nae bur. ค่อยๆ นะครับ ใจเย็นนะครับ เอา ร้อยๆ สวมหน่อยเลย นิ้วนางนะครับ นิ้วนางของซ้ายมือนะครับ Arlawq, paq-iq jar saf-awr de lawr, aqbur aqjir narhaq ma lawr-iq. Nawr uqshoe dawqma sarjax dzaq-eu khaqmae nae aer-eu taef maqngeur-eu, nawr gaq-eu aqli-anr bae dawqdaq daqni gharduq bifnaeq-eu tiqjeq paq jav ma lor? Jav ma. Lavbaeq jav ma. Lavbaeq jav ma jeq lawr-iq. Ok, lavbaeq arlawq-iq tiqkawv lof-aer dur mae lawr-iq, aqyawf jir ni-euq ชื่อ lavbaeq ทำนะครับ lawr-iq, paq-iq jar saf-awr ก็ได้เตรียมแหวนซึ่งเป็นทองคำบริสุทธิ์ไว้แล้ว อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นะครับ ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟนะ รักแท้ย่อมไม่กลัวอุปสรรคเนาะ Teubaqda mirnae marmarni nuigaq pyeuf nar khawf shaqzanq jeq maqgawv laer. Teumirnae nawr jir ni, nawr gaq-eu ghaq-anr bae lavbaeq bae naeq-awq. Arcar laf-anr bae bae naeq-a, maqbaeq-eu siq khoer tiqjeq paq aernaeq lawr. Aqjeq aernaeq mawf nya. Aqyawf myavpyawq-awr khawf nae aernaeq lawr. ช่างภาพเขาดูอยู่นะครับ ดูหน้าแล้วก็บอกอะไรซึ้งๆ ลึกๆ ก็ได้ Aernaeq sher. Gaq duidui mir-a laer-awq aernaeq-awq. Ngaq-euq zir lafkhoer nae poeqdzaeq daef-a nawr mae laer khawf aernaeq-awq. Teu-aq cawsaq-awr maqjawr mir-a, cawba ghaq maqjawr-a. Ngar nae nyiq ghaq saq yawq-anr jeq arnar-eu ni tanqpuq le khawf ni, tiq ghaq tirghaq maqbyaer ni, tiq ghaq tirghaq nuima iq-awr nae iqnan Miqyaer guiqlanq bawrdanr bar nae iqnan nganyaf nyaf-anr bae nae sanqjoer naeqlaf Miqyaer guiqlanq huiqmya laer aqyuif aqnyir deuq-euq maeqhu aernaeq mawf mya. Heu hmq nar ngaq-euq nuigaq sarjax aqyawf bae nae bifnaeq ma de. Lavbae bae naeq lawr-aer arcar laf-anr bae, noerdaq noer bae ya bae naeq. Arcar laf-anr. Aer sher, hanyaf-euq nuigaq coer-eu ni ghae-eu arlawq yawr-aer muiq-eu nuigaq. Ok, lawrnyaf nyiq ghaq maeqshi laer siqjir-awr nae guiqlanq sharnaeq nya le. Ok, aqyawfnyaf miqsawrzaq pyeuflar-euq baqda mirnae ngar aqyawfnyaf-anr bae guiqlanq sharnaeq jeq pyeuf ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu jeq, aqyawfnyaf-euq nymrjir-euq lafkhoer bi keuvle lawr. Jeuqle ovle-awq laer nawr dawq bifnaeq-euq lof-aer, aqyawfnyaf zanrshar khaeq-aer nae Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr nae, tsawrmawq dawqdaq jav lof-aer zaqmiq khawf bi sanr, zaqyo khawf bi sanr, daeyar sanr nae uirkhaeq bi sanr nae, maeqhu paw daef dav jawr dav ngae, aqgeu jeq-eu shaq-eu zanqjeq puqle lawr-eu khawf, aqlaf tsaf taeq-awr nae pawqtsuif pawqdmq dmq-anr, Sanqpaq Miqyaer-anr hoq-eu taq-awr lafjeuq shar-awr nae, daefzir-euq garma Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garma-anr iqnan ardanq bae lof-aer tiqzanr shar tiqzir jir tiqyaer juq ni zir daefjir nya paq-aer, Aqda Miqyaer nawr aqyawfnyaf-euq guiqlanq bifnaeq-awr nae, aqyawfnyaf daef davlef-eu paw aqgeu jeq mr-eu shar-eu jeq-anr khawf guiqlanq bawni, nawr ngaeqghae dan taeq-awr nae cawba-awr nae guiqlanq bi keuv lawr. Aqda Miqyaer naeq-aer guiqlanq shaq ma. คู่บ่าวสาวเนี่ย หลังจากแต่งงานแล้วก็คือมีบางอย่างที่ยังไม่ได้จัดการ ก็เลย อาจารย์คนที่สอนผมเมื่อก่อน เคยบอกว่าอย่างนี้ เวลาไปประกอบพิธีเนี่ย ต้องบอกเขาว่า ต้องตัดเยื่อใยเก่าๆ ออกให้หมดนะครับ เยื่อใยเก่าๆ ไม่ตัดเนี่ย มันคอยมารบกวน มันแชทเข้ามาว่า คิดถึงนะ เนี่ย โผล่มาอย่างเงี้ย ก็มาอยู่ด้วยกันนะเนาะ Teumirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq yawdaef daef dzaq-eu lafkhoer lawr-iq, เนี่ย ไป น้องทีเนี่ย ก็เมื่อก่อนก็เคยมีสาวมาจีบเยอะแยะอยู่เนาะ อาจจะมีเพื่อนมีแฟนหลายคน ก็เลย เขาอาจจะไม่รู้ว่าแต่งงานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมันก็แชทมาว่าคิดถึงนะ อย่างเงี้ย อ้าว แฟนอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาดูแล้วก็ อ้าว เดี๋ยวมีปัญหากันนะ กินข้าวไม่อร่อยอีกแล้ว Teumirnae ต้องจัดการเรื่องนี้นะครับ Guiqlanq huiqma laer naeq-awq. Nawq-euq aqmawf laer yarkur nga iqnan lawr-iq ma-aer aqgar ir mqsiq. Aqyawf-euq aqbur aqli bae dawq ngaeq bi ghae. Cawqcawq lafkhoer mae laer noeq mirnae-euq aqli laer kur kur jawr ma-ar lawq. Iqnan nar nyataq kar nar-aq aqzaq pyeuflar nga-aer lawq. Ngaq maeqhu-aq aqzaq pyeuflar jir aqbur nyiq ghaq taef mir nyiq ghaq jawr taef le. Aqma aqda-anr jir yawmuiq paq-aer-euq ngaeqghae bosav naeqlaf naeqlaf-aer-euq yajawr naeqlaf-ar laer-euq dawqcawq puq ma-ar lawq. Yawqghaq navluf bi gaq bisiq ma-ar lawq. Iqnan yurtaq yurdzer-eu lof-aer maqshir tiqzir tiq ghaq tirghaq nuigaq saqcoer keuq keuq-aer-euq heulof-aer yadaef davlef mae-ar lawq. Uqduq pyur naqlav bani-euq khoerjeq heujeq laer maqnoeq ni, heulof-aer yadaef davlef mae. Nuima zifdan ni taq-ar nae-euq daef davlef kar nar-aq tiqjeq maqnoeq ni-euq. Nawnyaf nyiq ghaq zanr sar taf-euq lof-aer kar nar-aq, aqma aqda lof-aer-euq, zaqmiq zaqzo sanrsanr-aer-euq bidaef davlef ma laer-euq guiqlanq heu dawq ngaeqnaeq ma lawq. Heumyav lafkhoer arsaq saq ma. Maqnya nar aqda aqma yamaeq naeq ngar nyiq nga lor. Yawqha navluf lawqbi huiq ma lawq. Saqlor maqnae larkeuv nae maeq ha lof-aer, aqbur aqgawq aqzaq aqgawq ni-aq, sarjir sarjax taqyoer nae yajawr daq mae lawq. Teu-aer saqlor maqnae maeq lof-aer sharnoeq nae, tiqyaer zir tiqyaer duq ni, tiqdav ni, tiqsar dovdov-aer bijawr ma. Laqkhaq caertav ni bidaef ma. Yawqha navluf lawqbi huiq ma le. Laqkhaq tiq caer hageuf ma laer yurkar. Guiqlanq huiq ma. Ngar jir ni tsawrhaq mawf-ir jawr-euq aqtsu yasheuq-awr kuiqmaq yazaq mirnae ngar jir ni laqkhaq caer mir-a lawq. Yawqha navluf zaq baw taq nar-aq, zaqyo kuiqma za-awr nae zaqmiq smrmir ir gar noeqtmq mir-a lawr, diqhaq lawr. Aerkhawf nymr-eu zaqdeuq nar-aq, aqyawfmaf nar-aq tiqjeq maqshar noeq mirnae ngar khawf ni, arkhof khawvlar ba jawr-aer tsawrhaq mawf le jawr-euq kuiqma yazaq mirnae laqkhaq caer mir-a laer, lof-aer naeq ma. Ngar arjeq guiqlanq huiqma tsawrhaq mawf-ir gar lawq. Ngar heulof-aer ngar tiq taer mr jawr gar, aqyawf jeq navluf ngar mrcaw naeq le-eu laer ngaq kuiqma geufle-awr ngaq tsu geufle-awr nae, ngaq caw mrcaw shar naeq naeq-aer ngaq naeq-aer daefle mirnae ngaq laqkhaq caer mir-a lawq. Ngaqli maqmuiq-eu khawf zawr muiq-eu aqbur baw-awr nae ngaq-euq kuiqma bi geufle naeqlaf-awr nae, ngaq-euq kanr bijawr le-awr nae maqshir tiqzir ngaq naeq-aer bijawr le naeqlaf-eu mirnae, aqbur-euq aqma aqda-anr ngaq tsu aqma aqda-anr khawf ni guiqlanq bihuiq ma laer lof-aer naeq ma. Khoertaf ngaq zaq guiqlanq pyeuf pyeuf-aer, maeqhu paw yadaef daef davlef ngae guiqlanq pyeuf pyeuf-aer yadaef taef-a laer noeqtmq ma. Aqda Miqyaer nae bif-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni za-awr aqma aqda yawmuiq cuqnya cuqnya-aer, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer nuisar of zaqmiq sanr zaqyo sanr laer, maeqhu paw laqkhaq caer tavni yadaef taef-a laer noeqtmq ma. Yawqjeq navluf Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae, ngaq tsu geufle-eu mirnae laqkhaq tiq caer hageuf ma laer yaeq nyir deuq-anr lof bisiq ma. Guiqlanq huiq ma. Navluf-anr khawf yawzeu baw ma lawq. Iqnan ngaq-euq aqli zaq smr ghaq jawr-ar nae aqnyir nyir saq ghaq ma lawq. Iqnan aqyawf khawf arkhof khawvlar jawr-aer cawq shar baw le-awr, ngaq-euq miqzaq laer aqma aqda maeqshi sheuqmawr naeq le-euq laqkhaq caer guiqlanq huiq mir-a lawq. Aqbur aqyawf ghaq jir-eu gar jawr-eu myavnan bala myavsiq danlar-aq lawq. Aqbur aqyawf jir tiqjeq aerkhar maqza ya. Ngaq kuiqma geufle aqyawf ghaq lawr. Mrdzaq khawf dawr-awq bym duidui, aqma aqda lavsav-awq nya duidui, khoerjeq jeq laer aerkhar maqza lawr. Nar khoermir-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-euq aqbur-euq aqyawf aqma aqda-anr lawr. Ngaq-euq cirjav doq hawr-eu, ngaq-euq cirjav ma araeq-anr khawf guiqlanq huiqma lawq. Aqbur baw huiq naeqlaf-anr nae ngaq-euq kuiqma bi geufle-awr ngaq kanr bijawr le-euq guiqlanq huiqma lawq. Nar khoertav maqngeur-eu, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nae dawq-eu myav dawq bifnaeq mawf nya lawq. Maqtaeq sanqbof deuvma 7 deuvzaq 24 nae lafov paw anr mae lawq. Khar sheuq khoertav tsov-euq nymr maqbi pyeuf lawq. Khaqlo khoertav zanrdanr danr nae tsov-euq nymr tsawrjir bipyeuf ma lawq. พระเจ้า คำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่พระเจ้าทรงผูกพันมานั้น อย่าให้มนุษย์พรากจากกันเลย lawr. Miqyaer sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer dartuq maqpov guq hawr nae iqnan nar, aqbur tmq maqpov ma bigeuf ma de lawr. Aqha nya nyiq ghaq nymr sanrjir yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer sanqbof lafkhoer nae taq-euq, Miqyaer nae yurdzoer-eu gar tsawrhaqzaq maqya lav ghawq-a laer boftaq mae. Teu baqda mirnae, aqha nya nyiq ghaq iqnan aqdui tsawrhaq maeqshi Miqyaer maeqshi saqkiq paqya pyeuf-awr nae, miqsawrzaq tiqguv pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer cawqtur-awr nae yawqjir yawshuif-anr bae hageuf naeq kar-euq lawr. Lafkhawf taev-awr nae tiqpov hageuf naeq ma lawr-iq. OK, เชิญนั่งนะครับ เชิญที่ประตู pyeuflar mae nymrkhav lawr-iq, ngar smrkhof tsaq mae. Arnavnav kawq le lawr, mawr hawdanr ma, nuima hawmawr danr ma. OK นะครับ OK. Arlawq yawmuiq arguv tsaqler gar nae arlawq, aqbur aqbur tmq laer aqli aqli tmq laer mya-eu tsaq-aer ngaq nya. OK, nymrjawr-aq lawr-iq, aqbur ghaq lawr, aqbur ghaq, aqbur ghaq jir maqngaer nya jir aqcawq-aer nya lawr-iq. Yaqmir aqbur ghaq jir ni, nawq-euq pirtiq bae hawmq nae sher nawq-euq pyeuflar mae lawr-iq, maqya saqdawr lawr-iq. หอมแก้มนะครับ หอมค้างไว้นะ อย่าเพิ่งนะ เจ้าตากล้องเขาถ่ายไม่ทัน เอาบัตรซ้อนๆ เนี่ย เอาที่ใกล้ๆ หน่อย จะได้เป็นที่ระลึก Heu nar saqdawr jeq maqngeur ya lawq. Dawqmaeq meuq, OK, iqnan ngar nar, หน้าที่ผมก็จะจบตรงนี้แล้วก็ต่อไปขอมอบรายการให้กับผู้นำรายการในวันนี้เลยนะครับ